ceritakanlah bahwasanya Imam Ahmad Ibnu Hambal, Imam Hambali nih itu komik ya kan, bahwasanya Imam Ahmad Ibnu Hambal, yang mana Imam Ahmad Ibnu Hambal ini adalah murid kesayangan daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sini sayang pada lawan murid sini nang bangaran Imam Ahmad Ibnu Hambal. Jadi Imam Ahmad Ibnu Hambal ini sidini kenapa ke hati hendak banar ya kah ke negeri Basrah, sidin di Baghdad. Kenapa ke hatiku nih jadi Imam Ahmad bin Hambal hendak banar ke negeri Basrah, padahal aku kada tahu juga apa nang cager digawi di Basrah. Cuman ya kah gerak hati ini kuat banar, akhirnya Imam Ahmad bin Hambal datang ke negeri Basrah ya kah, sampai ke negeri Basrah. Ada kegampangan nih antar apa nih, mungkin antar provinsi nih antar Baghdad Basrah sama-sama Irak pang ini ya kan, tapi perjalanannya perjalanan bahari ini ada panggrab waktu itu lagi ya kan, karena mbak paling canggih apa sudah naik onta lang di tempuh pulang padang pasirnya ada pang orang berjualan pentol di tengah jalan ya kah. Imam Ahmad tulak ke negeri Basrah, kada tahu juga tujuan tuh, kada tahu sih tujuan. Sampai ke negeri Basrah, Imam Ahmad ini keuyuhan dan datangnya malam. Sidin lalu habis isya, lalu sidin sembahyang di masjid di Basrah. Limbahnya di Basrah, lalu sidin merasa keuyuhan. Perjalanan nang kada gampangan. Sini berenya ke Balikpapan baonta mana ya kak, mun kita jadi Balikpapan seaslinya tuh bang ya kak. Kuyuhan sidin setelah sidin melakukan sembahyang isya, sidin berabah-rabah di masjid Basrah. Akhirnya sidin dilarang oleh kaum masjid nih. Napa orang ini nyambat marbot kah, lain kelebot bang lah ini kak, marbot nih kada boleh hatinya, kada boleh, ini masjid bukan untuk tidur. Jasidin maaf, aku ini kecapean, aku keuyuhan, aku musafir dari negeri Baghdad. Kada boleh artinya, Baghdad kah mana kah, kada boleh pokoknya. Akhirnya sidin diusir. Habis diusir lalu sidin ke teras masjid ya kah, limbahnya di teras masjid, sidin berabah-rabah ditangatinya pula. Bukan hanya ditangati, aku sin malam ini hendak istirahat, isok aku berangkat juga, kada boleh. Akhirnya Imam Ahmad bin Hambal itu diseretnya sampai ke jalan, diseret ya kan, ditarik. Kada kegampangan Imam Ahmad ini waktu sin meninggal 2 juta ikung orang di Islamnya aja. Waktu sin 2 juta lang meninggal aja 2 juta lang be Islam. Daripada luar biasanya ini Imam Ahmad bin Hambal ya kah. Dan sidin luar biasa Imam Ahmad ini. Sidin di waktu Raja Hajjaj, sidin mempertahankan i'tiqad sidin, wah luar biasa ya kak. Jar Hajjaj ini Quran ini qadim kah baharu kah, ujar Imam Ahmad ini Quran ini qadim kada baharu. Akhirnya Imam Ahmad disiksa sidin, di penjara, disiksa luar biasa disiksa, sampai sidin sudah hendak tahan lagi, hendak takui sudah sidin aja sidin, daripada mati deh sidin sekalinya sidin ya kah, takawan lawan maling di dalam penjara deh. Maling, ujar maling, wahai Imam Ahmad ya kah, ulun ini maling dasar cuntan gawin ulun, tapi ketika disuruh polisi ulun mengakui mencuntan, ulun kada mengakui, nyata tuh ulun mengakui, ulun apa mencuntan, apalagi pian bujur, kenapa pian tak mengakui, haram bujur lah di sini ya kak. Akhirnya sin kada, tetap Quran tuh qadim. Akhirnya sin dipaksa, dicambuk, di macam-macam. Makanya jadi Muhammad, aku untung bener takawan lawan maling ya kak, karena takawan lawan maling aku tak akui, artinya Quran itu baharu. Nah Imam Ahmad luar biasa sih. Tapi Imam Syafi'i lain. Imam Syafi'i ketika dipanggil oleh Raja Hajjaj, dikerangkeng sidin, tangan sidin bakaraut datang, hei Imam Syafi'i, Quran itu qadim kah kada kah, baharu kah? Imam Syafi'i ini tuh jawabannya pertanyaannya. Nah Imam Syafi'i, Quran, Taurat, Injil, Jabur
keempat-empatnya ini baharu nah iya aja hajasna nih tuh aja jawaban nantinya selamat Imam Syafi'i selamat tertawa sih din ndak kadang-kadang kan Quran Imam Syafi'i namanya kan jari ini nah Quran Taurat Injil Zabur keempat-empatnya ini nah Imam Syafi'i napa ini baharu ndak kadang Quran sih din nah, jadi Imam Syafi'i ini hebat pintar Imam Ahmad nih kuat tapi bagus tuh orang pintar nih orang pintar ini aja main mbah makanya berdoa mudahan pintar ya lah mun pintar nih nyaman dilajari mun sudah bungo dilajari Allah Akbar yudriku zaki binazarin wahid ma la yudrikuhul ghabi bi alfi syahid orang pintar dilajari sebuting misal aja paham orang bungo 1000 kurang aja lagi misal ya kah ini raja minta gambarakan minta lukisakan lawan pelukis tebulujur raja ini kan bisa telinga sebelah ya kah gambar tulisakan aja lukis tidak lukis seadanya melukis raja kada bapak kada bertelinga lima ditampaikan bangsat ya raja ini orang ini bangsat tahu kada bertelinga hafal barang hatinya ini bagus napa dibunuhnya pelukisnya tuh mati nang si konggolang kio sini hatinya gambarakan ndak jadi jeneng pelukis kedua amun ndak ada buati telinga ndak mati ya kerja nenek baik ndak buati akan ndak baca telinganya gambar buati telinga tampayakannya sudah tuntung jadi raja bahapal bangsat benaran nenek nyata-nyata ndak ada bertelinga kenapa jadi bertelinga kurang ajar pada si penghinaan bunuh dia juga Abu Nawas datang nah Abu Nawas berapa sini artinya gambarkan artinya nah Abu Nawas inilah kada ditelingai mati kayak apa caranya artinya nenek gambar artinya gambar lukisan nah Abu Nawas tuntung pelukisannya saya lihat nah nih bilang pas artinya kenapa Abu Nawas melukis behereng berarti kan behereng kan telinga sebelah kadang-kadang pak jadi berdusta kada betul ini orang pintar deh kayak ini orang pintar ya kak selamat Abu Nawas ada kegampangan Abu Nawas nenek ya kak orang pintar raja lucut mengalahkan Abu Nawas nih kan kawan orang benyalam disangguinya intalu limbahnya timbul membawa lawan intalu limbahnya timbul membawa intalu giliran Abu Nawas benyalam juga dan harus membawa intalu amunnya kada dibunuh ya Abu Nawas kayak kisahnya nenek yang tadi itu nyata mau disangguin apa cuma aja Abu Nawas tidak ada disangui sekalinya Abu Nawas benyalam dulu memperlambat kematian Abu Nawas limbah benyalam tak timbul sekalinya Abu Nawas mana intalunya aja jadi Abu Nawas lakinya mau lebih intalu laki mau lebain nya mau bang ya kak masya Allah kenapa jauhnya lirik Abu Nawas nih tuh nah jadi teruslah jadi Imam Ahmad diseretnya sampai ke keluar rumah limbah diseretnya ya kak ada gegampan Imam Ahmad tadi sekalinya ada orang di depannya masjid ini orang lagi mau odon roti nah bulah roti jadi orang tuh melihat kasihannya orang nitu aja orang nitu dan ini Imam Ahmad kada berkisah aku ini Imam Ahmad bin Hambal kada ya kak nggak tahu adun aja udah ada gitu ya kah berdiam aja sih den orang itu pun kada tahu di kiau datangi Imam Ahmad jar orang tuh pian hendak napa aku hatinya hendak asal umpat istirahat aja pahadangan malam ini aku nih dari Baghdad sing jauhan oh iya hatinya aku hendak istirahat di masjid kada dibolehkan malah diseretnya jadi jar si orang nang berjual roti sudah kayak ini aja ikam maukah ikam istirahat di tempat aku sini di warung aku nih cuma maklumlah warung artinya warungnya halus saja ya kan cuma mencagar ikam istirahat cukup aja pian di sini artinya Imam Ahmad terima kasih banyak akhirnya nah jar ulun kada bisi juga makanan nang dimakan-makan mun hendak kopi ada Jepang cagar manghangatakan apa badan makasih sudah jadi orang ini odon roti ya kah roti murung nih baru dah ya kah aja enong kah ya kah limbah itu mau odon Imam Ahmad ini memperhatikan jalan orang nih perhatikan sidin tapi orang ini selama inya mau odon roti muntungnya nih kurimit kenapa bahasa Indonesianya kurimit nih itulah
kurimit Haji Ahmad nih bagus juga orang ini muntungnya kada mau bediam tentu aja artinya bacaan. Lalu ditakuni Imam Ahmad, ikam nih aku lihati dari tadi ya kan muntung ikam nih kada pernah berhenti daripada kurimit. Napa lang dibaca napa? Jadi jar urang itu ulun ma'amalakan membaca istighfar. Jadi muntung ulun ini kada pernah ayakah sunyi, kada pernah berhenti daripada ulun bertaubat dan beristighfar. Jadi astagfirullahaladzim wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Oh iya kah? Lalu jar Imam Ahmad, ikam lang bacaan ini mulai sejak apa? Lawas benar sudah aku artinya ma'amalakan bacaan membaca istighfar dan taubat nini. Oh iya kah Imam Ahmad, mbah napa faidahnya? Jadi jar urang itu ya kah ulun nih mengamalkan membaca istighfar ini sudah lawas benar apapun permintaan ulun kada pernah dikabulkan Tuhan. Nah ini napa aja artinya kada kesambatan ulun habis kisah napa aja yang ulun pinta lawan Allah pasti kabul ya kah berkat ulun ma'amalakan membaca istighfar ini ya kah. Ya kah Haji Ahmad, cuman artinya ada sebuting aja lagi nalang belum tak kabul, sebuting aja lagi napa aja ulun pinta pasti kabul, sebuting lagi lang ulun hadang sampai kau ini belum kabul lagi najar. Iya kah Haji Ahmad, napa Haji Ahmad nang belum kabulnya napa lagi ulun halawas bener sudah hati hendak bener berdapat lawan ulama langarannya Imam Ahmad bin Hambal. Padahal lang menakuni siapa Imam Ahmad bin Oh jadi Imam Ahmad inikah sebabnya jadi hatiku ini hendak bener kemana gara-gara tukang odon roti ini nih ya artinya mencari pegawai kalau mungkin nih ya kah. Masya Allah Haji Ahmad, iya kah engkau itu jadi Imam Ahmad ya kah hajat ikam terkabul sudah. Napa ketahuilah Haji Ahmad akulah lang bengaran Imam Ahmad bin Hambal. Nah itu ya kah padilat kurang lang membaca istighfar minta ampun lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ya kah. Nah lalu itu setengah daripada kelebihan daripada umatnya Nabi. Lalu sambungan nang dahulu ya kah kelebihan umatnya Nabi pulang nih ya kah. Pertama kan qaubulu taubati, diterima taubatku jar Adam. Lang kedua jar Nabi Allah Adam kuntu labisan. Dulu aku ya kah sewaktu di surga ini aku berpakaian, pakaiannya pulang pakaian surga lang min sundusin wa istabrokin wa dibajin mutalabbisin ya kah. Aku ini berpakaian di surga ya kah, pakaian nang banyak ada nang daster bang pakaian di surga itu ya kah, pakaian nang luar biasa. Falamma asaitu manakala aku maksiat lawan Allah lang jangan memaraki pohon khuldi itu deh ya kah. Falamma asaitu ja'alani uryanan, langsung aku dijadikan Allah Ta'ala batilanjang. Jadi jar Nabi Adam begitu aku temakan buah khuldi pakaianku tuh melorot langsung jadi Nabi Adam ya kah. Patopiko yaksifani animi warokil jan ya kah, langsung di Quran. Nah langsung Nabi Adam menutupi kepada kemaluan. Mun Siti Hawa kayak pak banyak bener yang ditutupi kayak apa tuh deh ya kah. Jadi Nabi Adam langsung baju langku pakai itu melorot seperti ya kah, melorot di sini. Kada kawat dipakai tak apa tepacul dipakai tepacul oke ya kayak jadi orang bahari kita nenek bu umuran berarti lanjang aja berjalan ya kah. Iya dong bayangkan iya kah. Itu jadi Nabi Adam aku begitu aku berbuat melanggar aturan Allah Ta'ala langsung aku dijadikan Tuhan batilanjang lang asalnya bebaju liput wah ini tilanjang bulat jadi Nabi Adam. Tapi wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi umatnya Nabi Muhammad sebaliknya ya kah ya'sun arian. Umat Nabi Muhammad amun inya berbuat maksiat batilanjang nih ya. Nah artinya batilanjang tak ya kah dipal berapa tuh ya kah
maksiatnya dapat deh, mun beti lanjang berarti dapat tak menukar bakiluan kah ya kah. Tapi wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'suna arian, umat Nabi inya berbuat maksiat berzina dalam keadaan beti lanjang, tapi payalbasuhumullah ya kah, tapi limbahnya tuntung ya kah, bapakaian kawa malah rapi kada urang kada berzina. 4 saruan mantap pakaian, padahal mungkin aja siang tadi bakas di mana nih. Anehnya umatnya Rasul kalah ibaratnya lang orang-orang lang maalim, dan orang kan lang tahunya bahwa seorang bakas apa nih, bakas berbuat maksiat, tahu lagi ya ketujuannya berbuat maksiat di situ, maka kurang pulang duitnya ya kak. Berjanji 300 sekali apa sekali tuntung dikiki-kiki duit bisi 200 saja angke pada urusannya nih jar 200 saja nah seorang bisi jar, maka jar si WTS nya nih jar aja biar aja jar ulun sodokohakan aja 100 jar. Tahu di sodokoh siapa aja, aduh kurang ajar banget kita. Ya kan ulun sodokohakan aja apa. Nah itulah syukurnya umatnya Nabi Muhammad ya kah, berbuat maksiat tapi ya kah dalam keadaan bertelanjang, tapi tetap baju kawa dipakai. Itu Nabi Adam sekali aja, amun kita lang berapa kali nih mang kayak apa tilanjangannya itu ya kah. Di sekolahan bisa guru melajarin di papan tulis ya kah, kan membelakangi murid nih, sekalinya murid tetawaan bingung ya guru guru kan tetawaan udah pender kada ndak nang locok ada kenapa nang jadi tetawaan jar, jadi jeneng murid nih lihat ya ke bawah guru jar sekalinya tapi lang ngolenyer nih tuh. Batuyukan di mana. Di lantai bujuran kejadian bujuran, untung gurunya pakai selawar namanya nih selawar NU nih ya kata di kada kau bayangkan itu termasuk umatnya Nabi Adam kalau itu. Ya kan makanya orang sekolahan tuh kadang-kadang ngajar tuh pakai apa nih, pakai pendeng nih tuh kalau pindah jadi lang kayak Nabi Allah Adam nih tuh. Nah itu umatnya Rasulullah kayak itu, daripada syukurnya menjadi umat Nabi. Nah 2 sudah ya lah, nyat 4 lah malam jar 4 lah. Lang ketiga ya kak kelebihannya umatnya Nabi nih, lamma asaitu manakala aku berbuat maksiat jadi Nabi Adam, furriqa baini wa zaujati, langsung aku ini kata Nabi Adam dipisah Allah Ta'ala antara aku lawan bini. Jadi ya, makanya waktu berbuat maksiat Nabi Adam diusir, diturunkan di mana? Di mana malam? Di India kah? Di negerinya Sahrul kan, Anita Macan, Kapur ya Pak? Tuan Kapur kah? Tuan Takur kah? Ya tuh Nabi Adam begitu berbuat maksiat langsung ya kak digugurakan Tuhan ke negeri India situ ya kak. Sedangkan bini Sidin Siti Hawa digugurakan di mana? Di Jeddah, tapisahnya 200 tahun ya kak. Tapi wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'sunallah, umat Nabi mereka itu berbuat maksiat kepada Allah, walam yufarraq bainahum wa bain azwajihim, tapi tetap lawan bininya kada dipisah Allah. Kadang-kadang lakinya atau bininya pindah sayang benar menyembunyikan pada bakas macam-macam. Nah syukurnya menjadi umatnya Nabi Muhammad. 3 sudah puting aja lagi udah 6 ya kak. Langkah 4 ya kak, kuntu asian fil jannah, aku ini kata Nabi Adam berbuat maksiatnya di sorga. Falamma asaitu, manakala aku ini berbuat maksiat di sorga ya kak, berbuat maksiat di sorga, kenapa? Ukhrijtu minha, aku dikeluarkan, diusir dari sorga. Langsung aja Tuhan, jangan di sini lagi ya kan, nikmat ndak dirasai tapi kelarangan dah tetap enggak. Tapi wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'suna kharijaha,
umatnya Nabi Muhammad berbuat maksiat di luar apa? Di luar surga. Kita peranya nah. Ya kan berbuat maksiat ini di luar surga, tapi napa? Fayadkhulul jannata. Tapi mereka itu tetap aja masuk ke surga dengan sebab inya bertobat. Ya kah? Bertobat nah. Jadi antik kalau dah kita lang berbuat maksiat tapi tempatnya apa? Surga. Tapi Nabi Adam berbuat maksiat di dalam surga, diusir dari surga. Nah, itulah daripada kelebihan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah lagi di antaranya amunnya umat orang bahari, amunnya berbuat maksiat itu di muka rumah tuh betulisan berbuat tahun kepat deh. Kadang-kadang di dahi betulisan mah. Model orang wini juga mun sudah melanggar rambu-rambu lalu lintas dah nyako berdusta lagi pang ada sisi namanya CCTV-nya nangka itu umat bahari. Dan lagi umat bahari apabila awaknya kena najis itu kadang dibasuh lawan banyu harus dipotong. Amuninya sembahyang harus di tempat yang sudah ditentukan. Wadah kita sembahyang di manakah? Ayakah di pehumaan kah? Di mana lagi? Di gelangan kah? Asa jangan batahi cacak aja lah. Batahi tikus saja. Boleh aja umatnya Nabi Muhammad. Makanya kita ini syukurnya luar biasa menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang banyak jo inilah coba buka di HP ya kan, di berita-berita tah. Berita kan ada juga di HP itu berita lah, ada babe apa-apa kan itu ya kan. Jadi berita itu buat sebulanan tak bulan Rabiul Awal ini kada pernah kosong. Setiap hari itu orang ya kah membicarakan mengenai peringatan Maulid, dan mereka itu mengatakan bahwa memperingati bulan Maulid ini adalah bid'ah jadinya. Saban hari kan buka jadi di apa tah, daripada gencarnya orang-orang yang di luar daripada kita ini ya kan membid'ahkan peringatan Maulid. Untung ada juga pulang ya kan orang-orang kita ini melawani ya kan. Kakak ini lebih berbahaya daripada orang kafir ya kan, daripada orang kafir. Wayah orang kafir ya kan, orang kafir kita waspada aja, tapi nang ajarannya nang kayak ini nih bah kada pada apa-apain musia kena anak cucu kita tak umpat ya kah. Nah itu makanya ini berpendapat bahwa merayakan Maulid ini bid'ah. Kenapa alasannya? Jar'inya penting juga kita tahu. Jar'inya karena Rasulullah kada pernah mengadakan Maulid. Sayyidina Abu Bakar kada pernah merayakan Maulid. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kada pernah mengadakan peringatan Maulid. Ya kah? Ujarinya. Ya kah? Nah, berarti ini ngarannya gawiannya ini bid'ah jarnya. Bid'ah. Nah, Bang kapan itu tuh deh. Maka jarnya ayo, mana hadisnya lang Nabi memadakan bermaulidan? Ya kah? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Jawab ujar kita amunnya memadakan bid'ah, kenapa jadi bid'ah? Ya kan amunnya sedikit-dikit, amunnya karena di zaman Nabi dipadakan bid'ah, muhanyawa gin bid'ah juga toh. Kenapa muhanyawa karena di zaman muhanyawa karena di zaman Nabi berarti nyawa ini berarti nyawa masuk neraka dulu toh. Kadang kayak itu pangjar. Ya kan maksudnya bid'ah nih toh jar ibadat langkar ada di zaman Nabi. Nah itu berarti ini sudah melemah tak? Menunjukkan inya sorong sudah belum menunjukkan inya merinci juga arti bid'ah ya kah. Nah jadi kita kadajar masalah ibadat itu jar. Nah amunnya menguya-nguya bahwa maulid ini bid'ah karena suatu ibadat lang kada dilakukan, jawab bahwa ingatakan bahwa kita merayakan maulid ini bukan ibadah, ingatakan toh ya kah. Ini bukan ibadah. Kenapa? Ini kita merayakan maulid ini adalah tradisi. Ini tradisi aja, jangan dipandang kena ibadat. Temennya ibadat ya harus ada Quran hadis ada dalilnya. Ini tradisi. Cuman di dalam tradisi ini banyak mengandung kebaikan yang sangat banyak di dalamnya. Ya kan di dalamnya dibacakan Quran, di dalamnya dibacakan sholat, di dalamnya orang perenya memberi makan
orang itu pekerjaan yang baik. Nah tapi kena ya kak ingatakan kalau pindah kena akhir bezaman baakhir kena ada orang yang merayakan apa peringatan maulid dengan cara lang macam-macam. Nah itu lang bujur-bujur lang sah Allah sekalinya nak diramii soalnya pakai apa nih pakai begitar perenya ya kah pakai kembang apanya diulah-ulah menjadi ayam kah napa kah. Nah ini yang lang rusak. Nah ini ayo jadi to ya kah inya nih kadang-kadang memadahkan peringatan maulid ini bid'ah limbahnya tanggal 17 Agustus perayaan ini kan memadahkan apa bid'ah padahal sama kan itu merayakan sama 17 Agustus itu tanggal berapa lah 17 Agustus itu tanggal berapa ya ada juga orang di Tuhan ditakutin kayak itu lah jar lawasa sudah kita jar ada mikirakan tanggal berapa 17 Agustus itu jar iya tanggal 17 Agustus tanggal 17 Agustus limbah inya ada bisi anak 45 ikung sekalinya ulang tahun iya ngarannya itu perayaan karena bedanya merayakan ulang tahun anak lawan ya kan memperingati maulid Nabi itu artinya memperingati kelahiran. Nah amun kayak ini pak boleh aja kan memperingati apa kelahiran anak boleh aja apalagi dibacakan doa selamat amun lang sudah ya kah lang pakai tiup lilin. Nah nih lang kacau nih tiup lilinnya itu berselamannya 5 berselaman pulang nah iya nih ini lang rusak dari segi perayaan bagus saja ya kah. Nah itu jadi para hadirin jadi pulang kita malam ini berkumpul kita ini merayakan peringatan maulid Nabi ini sebagai tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sebagaimana para hadirin para sahabat Nabi itu cintanya lawan Nabi itu luar biasa cinta benar sayang benar para sahabat itu lawan Nabi karena napa-napanya kita ini makanya ya kah pernah sahabat Nabi ada ngarannya Zaid ibnu Dathinnah ya kah mungkin jarang kalau dengar Zaid ibnu Dathinnah ini Zaid ibnu Dathinnah ini kayak ini di zaman dulu di zaman Nabi ada orang datang utusan lawan Nabi bucep loh Nabi wahai Rasulullah di kampung kami banyak juga orang yang berislaman sudah ya kah tapi tolong kirim makan tenaga pengajar ke kampung kami untuk melajari kami bagaimana cara-cara hukum Islam. Nabi mendengar orang ini perlu tenaga guru dikirim Nabi sahabat-sahabat yang jago-jago sahabat-sahabat yang ahli-ahli fikih dikirim Nabi fuqaha sahabah dikirim ya kah termasuk diantaranya Zaid ibnu Dathinnah. Limbah itu sampai di tengah jalan sekalinya sahabat Nabi ini bukannya disuruhnya ke kampung melajari sekalinya dibunuhnya di tengah jalan. Nah ini ngarang bujur PKI ya nenek PKI bujur ini sahabat maka sahabat yang ya kah ahli fikihnya. Nah kecuali ada 2 orang sahabat Nabi yang ada dibunuhnya di antaranya Zaid ibnu Dathinnah. Ini Zaid ibnu Dathinnah kada dibunuhnya tapi dijualnya lawan orang Mekah. Memang Zaid ibnu Dathinnah ini orang Mekah dijualnya lawan orang Mekah ya kah limbah dijualnya lawan orang Mekah diulahnya jadi budak di Mekah. Nah itu kemudian Zaid ibnu Dathinnah ini dibawanya pulang keluar daripada tanah haram untuk dibunuhnya dibawanya ke lubang buaya ya kah oleh Aidit untung siapa lagi ya kah nah limbahnya sampai ke lubang buaya itu lalu ditakuni oleh Sufyan ibnu Harbin ya kah ini Sufyan ibnu Harbin belum muslim lagi ujar Sufyan ibnu Harbin hai Zaid hal tuhibbu law anna Muhammadan ya kah indana linaktula raqabatahu ikam maukah Muhammad nituna bagaimana caranya ikam kirim ke wadah aku ya kah ikam bawa kepa ke caranya biar kami bunuh akan dia maka wa innaka ma'a ahlika dan ikam aku selamatkan ikam cagarnya kawa berkumpul lawan keluarga ikam kawa cagarnya ikam ya kah berkumpul pulang lawan bini ikam
lawan anak-anak tercinta ikam. Asal ya kan jalan keluar ini caranya itu hurufannya Muhammad itu bawai ke sini. Engke apa caranya bisa-bisa ikam aja gitu. Padahal kenapa kah? Ya kan di sini orang beracaraan kah? Minta doa selamat kah? Serah aja. Nah, ya kan. Oh, ini artinya tawaran yang bagus nih. Ya kan untuk ikam selamat. Bah napa ujar Zaid bin Dasinah. Wallahi demi Allah, ya kah? Ma uhibbu, aku tidak suka, aku tidak ridha anna Muhammadan alladzi fi makanih, ya kah, sekalinya yang ditusibuhu syaukatun wa inni ma'a ahli jalisun, ya kah, ketahuilah itu tawarannya tidak mungkin kami turuti. Jangankan ikam menawarkan Nabi Muhammad itu cagar dibunuh untuk berhuruf lawan aku, Nabi Muhammad itu seandainya kena duri sedikit aja kami kada ridho artinya. Oh, ya kan jadi masalah kami mati asal Rasulullah itu selamat. Jangankan dibunuh artinya kena duri sedikit aja divaksin aja kami kada mau artinya. Menyecagar dicucuk itu. Nah itulah makanya ujar Sufyan ibnu Harbin, ma ra'aitu ahadan, aku kada pernah melihat seseorang yuhibbu ahadan, mencintai kepada orang lain, kahubbi ashabi Muhammadan, seperti cintanya sahabat Nabi dengan Nabi Muhammad. Nah itulah para hadirin, ya kah, kehebatan keistimewaan sahabat-sahabat Nabi, daripada mereka itu saking cintanya kepada Rasulullah. Malah lagi innal mar'ata minal ansor, ada seorang perempuan daripada orang Ansor, kutila abuha wa akhuha wa zawjuha ma'a Rasulillahi fi yaumi Uhud. Pernah ada seorang perempuan orang Ansor orang mana tak? Yang jelas lain kampung Melayu tapi saya kisah. Ya kah? Ini perempuan orang Ansor, padahal orang Ansor perempuan ini abahnya mati. Ya kah? Saudaranya mati, lakinya pun mati. Kenapa? Karena matinya ini berperang dengan Rasulullah di waktu peperangan Uhud. Ya kah? Kada kegampangan, ya kah? Pengorbanan sahabat. Makanya kita, ya kah, amun mendengar sahabat, ya kita radhiyallahu anhum, itu tanda bahwa kita ini ridho dengan sahabat, ya kah, sayang dengan sahabat. Wah, kada gampang sahabat Nabi. Makanya aja Nabi, la tasubbu ashabi, jangan sekali-kali kamu menyambati sahabat dalam manakah, ya kah, falau anna ahadakum, ya kah, seandainya salah seorang kamu ampaqo misla uhudin zahaban, ya kah, bersedekah mengkaya gunung Uhud berbentuk emas, ma balagha muddahum, kada sama lawan salitar para sahabat bersedekah berserta Rasulullah. Jangankan salitar, setengah litarnya tazim kada sanggup, kada tahan kita bersedekah mengkaya gunung. Kenapa? Karena cintanya sahabat itu lawan Nabi itu luar biasa. Nah, jadi limbah bebinian ini, abah mati, saudara mati, laki mati, ya kan, lang ditanyakan si bini-bini ini kayak Pak, kaifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu datang, ya kan, rombongan perang Uhud datang, di mana kan perang Uhud ini Rasulullah ini mengalami kekalahan. Mbak nang ditakunin apa? Kaifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai tentara, engkaya apa Rasulullah? Jadi bubuan pasukan huwa bi khairin kama tuhibbin. Nabi alhamdulillah baik aja sebagaimana yang ikam, ya kah, katuju mbak apa jarnya, ya kah, arunihi, perlihatkan kepada kami kada percaya lagi amun ujar Nabi Muhammad selamat, lihatkan dulu kepada kami. Falamma ra'athu, maka manakala si perempuan ini melihat Rasulullah memang datang selamat daripada peperangan Uhud, jar bebinan ini apa, ya kah, kullu musibatin ba'daka jalal, wahai Rasulullah, apapun bentuk musibah asal pian aja hidup sebertaan itu kecil lawan ulun. Abah ulun mati, ulun kada jadi masalah. Di sana ulun, laki ulun, asal pian aja lang selamat. Nah, engkau itulah para hadirin kecintaan para sahabat Nabi kepada Rasulullah kada gegampangan, pang afdalul khalqi, ya kan. Makanya tadi kita lawan sahabat Nabi ini, ya kan, makanya mendengar radhiyallahu an, ini kada berdiaman kasihan nang di belakang. Al khalifatul awal
Amirul Mukminin Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Pada duaan aja imam lawan nang di belakang lang sasak langgar tuh kan sing napanya kan lang menjawabnya itu tuh sahabat Nabi tuh lang orang mati berjuang dengan Rasulullah orang tak radhiyallahu an ini kada inya lang bahaluluk inya jualang napanya lang menjawabnya membaca salawatnya kada mau Allahumma sholli ala Muhammad lim ya kah astagfirullahaladzim ya kah kenapa tuh bahaya ya kah pernah bahwasanya Siti Aisyah istri Nabi nih Siti Aisyah ya kah tahitu syai'an fi waqtis sahar pernah Siti Aisyah baja jahit di waktu malam waktu sahur ya kah limbah baja jahit di waktu sahur mbah itu fadallatil ibrah sakalinya apa jarum nih apa gugur tengah malam pulang waktu sahur gugur jarum patopi as-siraj lampu pulang apa lampu pajah ya kah kawal lagi cari jarum sing halusan itu lampu menyala gitu bisa ada kawa apalagi pajah ban apa pada kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bait lalu Nabi masuk ke rumah fa'adha al-bait biwajhi maka ruangan itu jadi tarang sampai Siti Aisyah kawa ambil apa ambil jarum karena Rasulullah masuk jadi ujar Siti Aisyah ma adwa wajhaka ya Rasulullah maka mencoronongnya muhapian wahai Rasulullah sampai ruangan yang gelap gulita nih jadi tarang makanya ada syair kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan laisa muhtajan ila suruji tiap-tiap rumah pian ada di dalamnya kada perlu lagi belampu napa kalah tarangan nion non muhanabi muha kita pak ya kah amunnya lampu aja kita masuk bakadep makinnya atau lampu nih kada pajah kita masuk ya kah cahaya lampu beredup sedikit kalah dengan saingan apa deh ya kah nah itu jadi jar Siti Aisyah alangkah ya kah mencoronongnya muhapian nah jadi Nabi wailun liman lam yarani hai Aisyah celaka bagi orang lang kada melihat kena muha aku ini hari kiamat celaka binasa aja Nabi orang lang kada melihat muha aku di hari kiamat jadi ujar Siti Aisyah manil ladzi lam yaraka yaumil qiyamah siapa lang kada kau melihat rumah muhapian di hari kiamat wahai Rasulullah ya kak jadi Nabi al-bakhil orang lang apik Nabi kada kau melihat muhanda hari kiamat jadi Siti Aisyah bilang manil bakhil siapa langaran orang bakhil nih tuh Nabi langaran unda tadi sambat sekalinya kada mau besalawat kuriak orang aja kada jarnya ada karanakan ini kan urusan karanakan nenek siapa lang mendengar disuruh disuruh besalawat ya kah Nabi celaka di hari kiamat orang lang kada melihat muha unda siapa lang kada melihat muhapian wahai Rasulullah orang lang bakhil siapa lang bakhil lang kada mau memberi duit itu kah lainnya Nabi yaitu ngaran unda disambat sekalinya kada mau besalawat makanya orang membaca antah qala Nabi pasti bersambung sallallahu alaihi wasallam jadi si penceramah si tukang baca kitab tuh ini otomatis saja begitunya menyambat ngaran Nabi nya langsung bapak tuh besalawat nang mendengar aja lagi jadi mendengar nih kada kawa nyaring begemit barang ya Rabbi shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim jadinya ya Rabbi shalli begemit jak diam ngetek aja ada aja keranakan dia gancang ini kada urusan keranakan tadi siapa lang mendengar harus besalawat amunnya kada besalawat bahaya jagarnya di hari kiamat ya kah nah itu yang penting benar kita acaraan malam ini diantaranya poinnya hendaklah kita apalagi nangguh kayak inilah
apalagi hendak membaca salawat ba'astilah nanggo ba'astilah nih ya kasalang diuluakan aja kada mau muntung lah Pak. Kasihan abahnya nasuha maka memukul maka menjawab akan maka memukul akan mau napa menjawab akan ya kak tapi ya lang untungnya saya palang menjawab itulah lang untung ya kak. Nah itu tuh ada kegampangan Rasulullah pada hari ini ya kak. Itu Rasulullah inilah itu ujar Siti Aisyah ya kak, rumah kami ini ada dajinul buyut, kami ada bisi dajinul buyut. Dajinul buyutnya anu ma'ali pahamil hayawan katair wasyad. Arti dajinul buyut ini kayak ini, di rumah kami ini ada binatang ini lang jinak, jadinya keluar masuk di mana di rumah ya kak, seperti kucing kah burung kah ada lang pina jinak tuh dajinul buyut bahasa Arabnya. Nah ini dajinul buyut jadi Siti Aisyah, idza kana indana Rasulullah, apabila di rumah kami ada Nabi, itu dajinul buyut itu ya kak yakirro pi makani berdiam kada wani begarak ada Rasulullah daripada menghormati siapa menghormati Rasul. Nah berdiam padahal nih burung di burung jauh kucing ada wani. Tapi wa idza kharaja Rasulullah, apabila Rasulullah itu keluar yaji'u wa yadhhab, datang dan pergi. Tapi limbah ada Nabi sintuk sebertana kadiam kadang wani karena dalang waninya. Nangka itulah sahabat orang-orang lang bahari, bukan hanya sahabat sampai ke burung-burung ke kucing-kucing tah kada wani napa begarak karena menyebut ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kadang-kadang ada acara bertulisan dalam rangka memperingati ya kak kelahiran Nabi Muhammad SAW. Daripada kada maunya doakan Nabi dah disingkatnya. Coba ikan buka di kitab dah. Kada pernah di kitab tuh kayak apa aja gononya berapa lembar kah amunnya Nabi Muhammad pasti tulisannya sallallahu alaihi wasallam. Kada bisa bersingkat kada ada ini SAW. Amunnya Allah WT ya kan daripada ya Allah kada mau bandar bersalawat lawan Nabi. Nah jadi alhamdulillah kita malam ini berkumpul merayakan kelahiran Nabi, tanda kita kecinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kecintaan kita ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hambanya yang bujur-bujur mencintai Rasulullah, sehingga kita akan mendapatkan Rasulullah nanti, mendapatkan syafaatnya Rasulullah dan akan melihat muha Rasulullah di hari kiamat. Kada kawa di dunia di akhirat, namun kawata di dunia pang. Tapi amunnya bisa juga melihat Rasulullah di dunia, jangan berkesah-kesah lah. Kalau montain nu mimpi jar, mimpi Nabi jar, iya orang bapak teh mamai sidin jar. Iya, bisa juga orang bermimpi Nabi sekali jadi mamai. Iya. Bujuran nah. Dulu orang bisa ke rumah tuh orang tuh kayak ini. Ya kah? Inya itu di kelas tuh munnya aku melajari itu pindah lain dikit. Pindah kata 7 tuh. Dulu dah. Paham jawab? Pindah kata 7 duduk muka sudah ya. Sekalinya sore datang ke rumah, sekalinya ada orang itu. Ada orang tuh. Jadi jar mama tuh ada orang jar, mahadangi laus sudah tadi jar. Sudah. Buka ya. Bada jar bapak nih belang nenek. Jar nenek. Sudah ya. Masuk tuh. Ya kah? Masuk ikan bilang. Limbahnya masuk, di hadapan langsung menangis banar, menangis ngeraung. Hasanuddin masih di rumah lagi halus. Hasanuddin Abah Hekos, jadinya Hasanuddin lagi halus. Gononya nangis dia. Kan oke ya. Masuk. Beto menangis banget. Kenapa ikam jadi nangis sudah? Ulun tampun guru lah. Tampun malu guru ajar. Kenapa garang jurang? Anu jar. Ulun jar. Dimamai Rasulullah jar. Kayak itu. Nah, karena tahu kok mimpi kan cuma nyebucap kayak itu tah. Ulun dimamai Rasulullah artinya hamba mimpi juga kalau tah. Tapi dimamai urang. Jadi Rasulullah guru ulun jar. Wani pandu paguruan ini jar. Papal mana ini jar. Jurang aku tahu aja jurang. Waktu aku majar ikam tuh lain pandangan tuh jurang. Pandangan sinis yang harus modanya tah. Tahu aja aku jurang. Di mana jurang pintangannya aku ikam jadi kada 7. Pian guru ajar pas menerangkan bab tayamum jar. Nah ulun kada cucuk udah keterangan pian tuh jar.
Oh, keterangan teh jurang aku belajar keterangan tuh jurang. Aku ngaji di hadapan guruku jurang itu. Aku di jurang 100% itu aku belajar mengambil guruku. Ya kan jadi masalah jurang. Nah, di situ lu jadi limbah itu teh ya teh bermimpi Rasulullah teh. Sekali gigit Nabi. Nauzubillah min jalik ya kana. Jadi mudah-mudahan ya kita bermimpi Rasulullah tapi mimpi lang ma'al sini aja Nabi. Kita makan dua bimba. Nah, itu pernya. Kita makan bimba dua aku sih Nabi. Lah, bah nih itu hapuk kan. Tapi seandainya bermimpi juga jangan bakesah Jangan bakesah-kesah. Kena dustakan orang. Dia berdusta. Tak percaya tuh jurang. Itu balikkan orang mendustakan ya kan. Nah, jadi kayak itu tah. Alhamdulillah kita malam ini berkumpul, kita merayakan kelahirannya Rasulullah, tanda kita cinta kepada Rasulullah dan kita termasuk mudah-mudahan di sabda Nabi anta ma'aman babta ikam beserta orang yang engkau cintai almar'u ma'aman ahab seseorang akan beserta dengan orang yang ia cintai. Nah, mungkin sampai di sini dulu yang dapat aku sampaikan, mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد